Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Бөгөн 27 июль 26 йыл. Кудрявый Мустанг өйөрө. Мустанг үтеп тора менә уртала. Ирәндек тау битендә. Этләр өрә. Көтөсөн этләре микән? Туры булһа ла ҡанатлы. Машалла. Баракалла. Артҡы аяҡтарында бар. Бәләкәй генә ҡанаттары. Был былтырғы. Был да былтырғы, но был ҡола. Шуның ҡанаттары матур күренә, һәйбәт күренә. Артҡы аяҡтары ла күренә. Быныҡы бына артҡы аяҡтары генә күренә. Әлхәмдүлилләһ. Машалла. Бына был бөҙрә быйылғы ҡолон малай. Аларҙың әсәләре менән ошо ҡара бейә. Айбар. Ҡыҫҡаса шулай обзор. Иҫтәлеккә. Остин ана Хөркә тоже йәш ярымлыҡ. Ҡандай ҡанаттары, машалла, машалла. Эсендә лә ҡанаттары бар. Машалла, баракалла. Итеп ҡалдырабыҙ беҙ аны обязательно. Бына бит ҡалай ҡанаттары.